sini mangkring kabari khamen bagai koko hai tini belai kha kamo tini 19 sorilam constituency andron klayo daire bisi ni andaro je daire kami parawo sang koroksa nukhungo khana kaje sini borong nam sini dabadal anakol khai sahar kaje oro ekdom birman namaja nok nukhungo salabasa je tongmani bo singsano yakari thangka tamni himale borok asai khamane ma thinai jora hamya no hinimano jora kasuyen sikano sini oro baini bosai sini komunyo hinimano sodish borom gonang sodish de borma bo thika boni je samung tanggonai sado buskangni bispon binono klai tongkha pamra sing khnai khnaka ane logi phaisa paika sini bisalgor division ni TIS ni convener borom gonang sing durjodon kebo sini TIS ni joto sini members of phaisa paija arte buskango MLM sinu sing omno message ranai je onno khungo sing sorkari babe je sep sap tongmani sing arthik sahajo sing nainai bong sugudike sing bises klai jora hame phun sing ganawo tongnai a kok ni sing ang tini sorkai opogruwo kunwa nakrai bai sing tongo in login tongnai nge kokhe omhai sing buskango omhai kwang ma sini borok tabo birman kagya keba boy porna thangtini boy paime sing ja mantai sing subai tongo keba owati somoyo nok nukhung nok mane tamnai tin dok nogor bai urit langjage sini norok nugui tongna sini TSF jong je TSF je kutam bono subai tongmani nok para thang subayo sak bai thangno borok tin dok mane sap tang tisawe je tin dok bono nukhana amaken sing tur ja mantai sing sajuk khai tonglayo tabo angka bono bobagrani je adosoni titinai sini joba tabo paya sing para buskango sini bisi election bo ngani thangi dong sini bobagrani chai tongmbai abono sing buskango jottono pal baksake thanjaka saboi ojraono sing jottono ang tini ni bisinti okok mane kok bisin mas hawoje median bisinti mas hawo tong masini jaga sini bisiwo sini white table tongo tawbo borbo omo hakeno trek jesu ya jaga coba nyen ten omo tini ang tini osal median bisinti ang saklai sini mung sagati kisa ani mungke ani sanjit devrma ang bisang sabdrani chairman sabdran chairman